Knatimsoenggipa sakantinan Jisuni bimungo salam. Johan odhai 4 pod 21-ni 24-o pangchake anga Isolko olakkiani gimin kan·dike gisatna gita nangnikenga, Isolko olakkiani gimin. Isolni kattarango agana, Jisu uko agana, O me·chik, angko bebe ra·bo, jensalo na·simang Pagipako ia a·brioba olakkijawa, Jerusalemba olakkijawa, indaka sal re·baenga. Na·simang jeko uija uko olakkia, chingade jeko uia ukon olakkia, maina Jihudirangoni jokatani ong·a. Indiba sal re·baenga aro da·oba ong·a, jensalo olakkichongmotgiparang gisiko aro bebeo Pagipako olakkigen. Aro maina an·tangko olakkigipa ong·china, Pagipa indakgiparangko am·a. Isol gisikan, aro uko olakkigiparang gisiko aro bebeo olakkina nanga. Ia kattarang, Johan odhai 4 pod 21-ni 24-o jekon sea, ia kattarango pangchake olakkiani gimin gisik ra·atengon, olakkiani katta banoni ong·ba, maidake ong·ba, Greek, Hebrew, ba dingtang dingtang kattarangko ra·bae, ba olakkiani gimin anga doctrine-rangko systematic ong·e skina, ia kan·dikgipa agananio miksongjaenga. Indiba Samaria me·chik aro Jisuni golpoaoniko anga ia olakkiani gimin chanchianiko nakatna gita sikenga. Da olakkiani ine agangenchimode kan·dike aganode, an·ching Kristianrangsan iako jakkalai ong·ja. Indiba gipin toromrangba an·tangtangni isolrangko olakkianio ia kattako jakkala. Olakkiani an·ching chanchiatna man·a. Ian Isolna bamani, mande ra·ani, uko gitrangchi, bi·anirangchi, ring·anirangchi, mitel mitchuani, indakgipa gimikko man·gipa. Aro iara Isolna an·chingni ka·saaniko aro Isolko mande ra·aniko mesokani kam ong·a. A·gilsakni gita aro niatgenchim ong·ode, olakkianipara pangnan chubatgipa bilakbatgipako onbatgipani, uandake bilgribatgipani dakna nanggni kam ineba an·ching nikna gita man·gen. Da·o an·chingni Isolko olakkianiko agangenchim ong·ode, iara gilja noko ba noktango kantasa kantagni olakkiemung matchotaia ia ong·jachim. Indiba an·chingni Isolo bebe ra·bani janggi tanga gimik bewal, kam, an·chingni janggi tanganichin, an·chingni kam gimikchin, an·chingni Isolna ka·saaniko mesokani inemung an·ching gisik ra·na nanggen. Uni gimin, an·chingni olakkianirang noktangon bon·aia ong·ode, an·chingni olakkianirang gilja nokni pakma ge·brionin a·palon ong·katangjaenga ong·ode, an·chingni janggi tangna translate ka·angjaenga ong·ode, indide an·chingni olakkianiko ma·sianide namen bakkan dikkuenga, ba apchonkuenga ine gisik ra·na. Da·o apale rokomgni olakkiani gimin anga gisik ra·na namnika, saksan olakkiani aro jinma olakkiani. Da·o saksan olakkiani, uan personal ba private, an·tangni noktang olakkianikoba man·chakatenga. Iaba namen nangchongmotgipa ong·a, jeon na·a noktango ba je biapoba Isolna salantio somai on·a. Gnigipara gilja nokona re·ange ba giljani program-rangona re·ange jinma baksa apsan olakkirimani ia minggni. Indiba an·chingni manderang basakode ia minggniko nangrimgrikatna man·ja, bakoba dal·bate ra·a, bakoba chonbate ra·a dakgiparangko nikgen. An·chingni gisepo rokom gittam manderangko nikna man·a. Anga darangkoba aganjaenga, indiba an·chingni gisepo ong·anikosa aganatenga. Anga darangkoba miksonge aganjaenga, indiba ia ong·aniko an·ching nika. Skanggipa rokomni manderang donga. Jemangan gilja re·na bilongen gong·a, gilja noko olakkianiko bilongen olakkiani ine ma·sia. Indiba ia apsan manderangan noko Isol baksa somai ra·anide, sastro porainide, personal devotion, quiet time-gipade dongja. Gnigipa rokomni manderang dongska, Isol baksa salo somai ra·a, quiet time daka, sastro poraia. Indiba giljani program-rango, jinmani program-rangode bak ra·skaja, ukode gamchate ra·skaja. Ia dakgipaba donga. Gittamgipa rokomni manderang donga. Uamangde minggnikon, kosakgipa minggnikon jinma baksa olakkianikoba, saksan olakkianikoba daksrangja. Inde ong·ba, ian dakgipa manderangoniba olakkianiko dakja ong·ba, chinga gilja re·giparangna batede chingan nambatenga. Chingan noko dongmangba mitakkuja, agankuja, nike dakkuja inemung, ua olakkigiparangko agane roaniba dongtaiska. Ia gimikkon an·chingni nipilna nanganide dongnaba gnang. Da·o an·chingni olakkiani ine aganengon, ia minggni jinma olakkiani aro saksan olakkiani ba saksan olakkiani jinma olakkiani nangrimgrikani donga. Saksan olakkina changosa jinma olakkina changa, aro jinma olakkianiara saksan olakkianinaba gamchatani dongska ine an·ching nikna gita man·gen. Iarangba ning·tue re·angna sikjaenga. Da·o Johan odhai 4 pod 19-ni 24-ko nigenchim ong·ode, Jisu aro Samaria me·chikni golpo ka·ani ong·a. Jeon Jisu aro Samaria me·chik golpo ka·enbani, bon·chotao Jisu Samaria me·chikna ua janggini chi ba janggi jokani jekon an·tango man·genchim, chu·ongnikaniko an·tango man·genchim, ine aganiachim. Nang·ni ku·enggipa chiko ringode, ringtaitaina sikgen. Indiba angni on·gipa chiko na·a ringo changsa ringon, ua na·a jringjrotna ringna siktaijawa. Indiba nang·ni ning·o ua jringjrotni janggiona chimik nagen, inenbani agana. Unon ia me·chik bilongen ringna sikaha. Aro ringna sikon, Jisu uko on·china bi·aha. Unon Jisu una On·amaha, indiba Jisu uko agana, na·a re·angemin nang segipako okame ra·e chengbo ine aganaha. Manigimin Jisu iako agana, Jisu uni janggi tanganiko uia, segipa, kimjojogipa, character namgijagipa ine uia, indiba uni gualaniko, ku·rachakaniko, ma·sianiko nangnikachim, papko, pap, gualani nang janggi tang ong·jae ine mesokna sikengachim. Uni ja·manoba paptangko uie Jisuna re·baaniko nangnikachim, indiba me·chik maiko agana, angni segri ine agana. Jisu agana, na·a name daken agana segri ineming. Na·a tol·a ine denja. Uni mitam skigiparang agana, Samariani me·chikni angni segri ine aganaba adhade kakket. Maina nitoe bia ka·e ra·ani, Isolni mande nika nitoe ra·anide dongjanigimin segri gita ong·aia. Indiba ua bia ka·e name ra·bo ra·jabo uni see ra·anide papde ong·a. Uni gimin da·ode me·chikara ku·rachakja. Unon angni segri ine agana, Jisuara nang·ni segipa sakbongajok. Angni segri ine name dake agana, indiba nang·ni segipa sakbongajok ine agana. Unora me·chikara an·tangni janggi tangani ong·anirangko maidake uiaha. Uni gimin Jisuko na·a katchinikgipa ong·a ine ma·siaha. Na·a Messiah ong·a inede uija. Jisusa ja·mano pod 26-o angan Messiah ine ku·rachaka. Ia mandena parapea. Unon jensalo ia Samariani me·chik katchinikgipa ine aganenbani Jisuna aganaha. Subject change ka·e kataha. Ua an·tangni janggi tangani namgijaoni, jringjrotni janggi ba chioni olakkiaona jitangjok. Manderang basakobade indake an·tangni magana subject change ka·e katamo. Subject change ka·a. Da·ode jenigimin Jihudirang aro Samariarang nanggrikachim, ua Jerusalem olakkianima, Gerizim a·bri ba Samaria olakkiani. Ianigimin nanggrikenga, melina man·jaengachim, uako bikotjok. Manigimin ia me·chik iako bikota? Mitamrang chanchia, ua an·tangni haida aganangkugen, Jisuni subject-ko change ka·e kata ine mitamrang chanchia. Mitamrang chanchia, ia me·chik indakede ong·jaengnaba donga. Indiba an·tangni papko nikaha. Uni torom nokona re·ange boli on·na nanganiko, papna bi·chaknanganiko, ua kema ka·aniko nangnikaha. Indiba da·o Jisude Jihudi ong·a. Anga torom nokona re·anganigimin aganode, Jerusalemona·se re·angna nanga ine aganaba donga. Uani giminsa iako aganahama? Uija. Indiba chanchianiansan ong·aia. Gerizim a·brio olakkiani. Da·ode ia a·brini giminde anga explain ka·angjaha, indiba Jihudi aro Samariani gisepo, history-ni gisepo iarango adita neng·nikgrikanirang donga. Samariarangara ia a·brion Isakko boli on·na Abraham rimangaha, ganchi rikaha, aro indake agan ritingaha, aro indake Melchizedekkoba iano grongha dakgipa agananirang donga. Iarangna an·seng re·angjawa. Indiba ia sing·ani giminsa da·ode Jisuara pod 20-oni 24-ona ua olakkichongmotgipani gimin, matki cholko olakkina nangani gimin agana, nambejok, Samariani me·chikni olakkianiko nakatatagipa an·chingba Jisuniko knana man·aha. Uni ia me·chikni kattaoniko an·ching knarika. Da·o Jisu ia me·chikna aganmitingosa, sal re·baenga aro da·oba ong·a. Jensalo olakkichongmotgiparang gisiko aro bebeo Pagipa olakkigen, Isol Gisikan, aro olakkigiparang gisiko aro bebeo olakkina nanga ine agana. Sal re·baenga. Jensalo Isolni dedrang Isolko ia biapoba ua biapoba, Gerizim a·brioba, Jerusalem, Judeani Jerusalem torom olakkijawa. Indake sal re·baenga. Jensalo gisiko aro bebeo olakkigiparang donggen, aro uamangkosa Isolara am·enga ine agana. Da·o ino gisiko aro bebeo olakkia ingipa kattara, kan·dike talatode genuine worship, ba bebegipa kakketgipa olakkianiko aganenga ine an·ching chanchiatna man·gen. Da·o Gitel Jisu Kristoni sichakanichi, indaka somai re·baenga, sal re·baenga, da·on ong·a ine Gitel agana. Jensalo Isol papi mande baksa nangrimna gita ua dongpenggipa papko gimatgen, uni darangan je biapoba je somaioba Isolko olakkina man·gen. Indaka somai re·baenga. Ua bebe ra·gipa sakanti Isol Jisuchi jeko chisolo dakaha, uano bebe ra·achi Isol baksa nangrimna Isolko olakkina man·gen. Isol Gisikan ong·ani gimin, Isolko biap aro somaichi uni bil, uni donganiko ari salchange donna man·ja, ba limit ka·na man·ja. Da·o Isol Gisikan, uko time and space, ia somai aro biapchiko ari salchange donna man·ja. Uko olakkiani mamung bimang dakaniko nangja, maina uara Gisikan ong·a. Uni gimin uko olakkianio, bano olakkigen, iana skul saanirang, Jerusalemoma, Gerizimoma ine chanchianirangde, ru·utgijan relevant ong·jawa, irrelevant ong·gnok. Meli ma·gapjawaha, maina indaka somai re·baenga, ianoba unoba olakkijawaha. Indiba Gitel Jisu Kristoni sichakanichi darangan Isol baksa nangrimna, je biapoba je somai man·gen, maina Isol Gisikan, aro Isolko somai aro biapchi kae donja. Uni Gitel Jisu bebe ra·gipa sakantiara gisikoni atchitaigimin ong·na nanga. Johan odhai 3 an·ching Nikodemos aro Jisuni golpoaniko gisik ra·atna man·gen. Aro atchitaigiminrang, gisikoni atchitaigiminrangsa, gisik aro bebeo Jisuni bilchi, Gisik Rongtalgipani dilanichi Isolko olakkina man·aniko iano an·ching chanchiatna man·gen. Uni gimin, uni Depante Kristo Jisuchi chisolo matchote dakgimin, Isolni matchote dakgimin pangchake, Gisik Rongtalgipani bilchi, je somaiba je biapo Isolko olakkina man·gen. Jisu Isolni Depante, Messiah, jokatgipa, uni re·baanichi Isol dingtanggipa torom nokko, dingtanggipa olakkiani bewalko chol on·enga, tarienga ine aganani gita ong·a. Isolni dongani biap, jeon Isolko grongna nanga, uara Gerizim ba Jerusalem ba ong·jawa. Indiba Kristoni bimingo uni an·chichi, an·ching je biapoba je somoioba Isolni mikkangona re·bae, uko olakkina man·gen. Gisik ong·e atchitaigimin sakantinan, paponi kema ka·ako man·gimin sakantinan ia dakgipa chol re·baenga. Uko olakkigiparangara gisikoni aro bebeoni, Isolni gisikni dilachisa bebe ra·giparang gisiko aro bebeo olakkina man·a. Korinto donggipa manderangnade Paul, na·simang Isolni torom nokdring ong·a, Isolni gisik na·simango donga inen 1 Korinti odhai 3 pod 16, 17 aro 1 Korinti odhai 6 pod 16-o aganeko an·ching nikgen. Iakoba anga dokba daljawa, indiba iakoba an·ching gisik ra·na man·gen. Isol jeoba ba pilak biapon je dakgipa ba pilak somoion dongna man·ani gimin, uko bebe ra·gipa dedrangrang, uko jeoba je somoioba an·ching Jisuni bimingo Gisik Rongtalgipani dilanichi olakkina man·a ine an·ching chanchiatna man·gen. An·ching iako Sastroniko nikgen. Skanggipa ritcha bilsirango an·ching jensalo mondoliko ba bebe ra·giparangko a·rikenga, Jihudirangni a·rikaniko man·a. Ia Kristo bebe ra·daldarang maiko dakaha, nokdangrangosa olakkiaha, nokrangosa olakkiaha, house church. Jerusalem gilja noko ong·jaha. Unode uamang olakkina man·pajajok. 1 Korinti odhai 16 pod 19 aro gipin Sastroni bakrangko poraie nibo, noko olakkia. Uni gimin iako an·ching nikgen. Da·o Paul aro Silasko jensalo patoko dona, da·o Watata odhai 16 pod 25-oni poraienbo, uamangde patok nokon Isolna ring·mitela, Isolo bi·a, koidirangni dongenga, aro Isol uamangni bi·anina aganchaka bangrea aro uamangko jokataniko an·ching nikgen. Uni gimin patok nokoba olakkiataia. Mane Isolkora somoi aro biapchi kae donja. Watata Paulko jensalo Romo rim·e donenga, nama katta uan prakani gimin. Uade be·enni gitade limit ka·jok, ong·katna man·ja. Ua je noko biko chipe dona ua pakma ge·bri ning·on dongna nangaijok. Sipairang nitimenga. Indiba, watata Paulni Isolko olakkianiko, aro uni Isolo katchaanikode kae donna man·ja. Pilipi odhai 4 pod 4-ko gisik ra·bo, Gitelo pangnan katchabo, pile agangen katchabo ine agana. Isolko olakkianiko kae donna man·ja. Uni gimin iako aganengon mingsako ma·sisiachakanabe, saobarang ma·siatnaba donga. Dakode gilja noko nangja jinma olakkiani, dakode jegalengani, mandakede ong·jaenga ong·ade. Ia olakkina rikgimin gilja nokrang, torom nokrang, iarangko jegalatjaenga nangjaha ineba aganjaenga. Gilja re·na nangja, jinma olakkina nangja ineba aganjaenga, ka·sapae da·si angni agangimin gisik ra·bo, minggnian gamchata. Indiba Jisu an·tangkoba nibo an·ching torom nokona i·anga, Paul mangba torom nokona i·anga, jinma baksa olakkia, aro nike watatarangba torom nokona i·anga, skie praka Sastro nikgen. Uni gimin olakkiram nokni gamchataniko an·ching nika. Uni gimin an·ching Kristianrang jensalo jel rikrika, gilja nokrangko rika, uarang olakkiaha, uarang donga. An·chingba da·alo ukon daka. Ia salrangode an·ching ga·sugipa gilja nokrang rika. Banobade susa gita ong·angpilenga. Indiba nangchenggipako uina nanganikosa iano an·ching gisik ra·na nanggen. An·ching ga·sugipa gilja nokko rikeming uno attach ong·e dongaiha ong·ode, unosan Isolko grongna man·aiha ine chanchiaha ong·ode, Samariarangni aro Jihudirangni dolsara Gerizim a·brio, dolsara Jerusalemosan ine jegrikgipa gita, gisik sagrikgipa gita dakaigenok. Uni gimin olakkiani bidingo iano Jisuni Samariani me·chikna aganara bano olakkigen, iade important ong·jaenga. Aro ia bano olakkigen iana skosani chanchianirangde relevant ong·janakengaha, meli ma·gapjanakengjok. Maina, jensalo Jisu Kristo sichakaha, Isol baksa nangrimna je somoioba je biapoba papi mande, Isolni on·gimin cholchi re·bana man·a, Jisuni an·chichi re·bana man·a. Uni gimin iako an·ching gisik ra·na nanggen. Ong·jaode, Jerusalem aro Gerizimo olakkiani bidingo chanchigipa Samariani me·chik aro ua chasongni Jihudirang gita an·chingba ong·aikonaba gnang. Gilja nokrang, uko rikani, una jinma re·ange olakkiani nama aro nangchongmotgipa ong·a. Indiba iano bate nangchongmotgipa uianiara bano olakkigen ua ong·ja, indiba sako aro maidake olakkigen, iakosa an·ching da·alo uibatna nanga. Da·o an·ching iako uianio anga minggittamko agantenga. Skanggipa, an·chingni Isolko olakkiani Isolko limit ka·na nangjawa. Isolko olakkiani biap baksa attach ka·ateming gilja nokosa donaiode, Jihudirang Jerusalemosan dongna man·a ingipa ong·gnok. Uni gimin Isolara da·sion aganbaha, biap aro somoichi kae donako man·ja, ari salchange donna man·ja. Biap aro somoi Isolni dingtang dingtang biapo dongani champengna gita man·ja, limit ka·na gita man·ja ine an·ching gisik ra·na. Uni gimin limit ka·ode, an·chingni olakkiani gilja nokosan man·aia, noko man·janode, iade an·chingni bebe ra·ani tik ong·jaengjok. Gnigipa, sako olakkina nanga uko uina nanggen. Jisu Samariangko agana, na·songde uigijako olakkia, jade uiakosa olakkia. Samariarang gita uigija olakkigipa ong·na nangjawa. Gitel Jisu Kristoko uigipa, uko ra·chakgipa, gisikoni atchitaigimin ong·na gita nanggen. Aro gittamgipa, maikai olakkia. Gisiko aro bebeo ine agana. Ian genuine worship-ko agania. Isolni gisik dilani, Aro je bebeara Jisu Kriston ong·a, Jisu Kristoni bil jeko daka uachi. Uni gimin an·ching iako gisik ra·na, Jisuko bijangchi dongipa, Isolko bijangchi dongipa olakkiani ong·na nanggen. Aro Isolni Jisuchi dakgimin kamo, rongtalgipani, Gisik Rongtalgipani dilanichi, uni gisikni dilanichisa ka·tongoni olakkianikosa nangnikenga. An·tangtangko suk ong·atna, ga·suama ga·suja, an·tangtangko katchaatna, an·tangchipakon ieming Isolchipakko gualode, ode chong·mot olakkiani ong·joa. Basakobade an·chingni olakkianirango an·ching an·tangtangkosa git ra·eming, an·sengama, ga·suama ine sing·a. Isolchi nipakode an·ching chanchiatja, iarangkoba an·ching basakobade nipilna nanga. An·ching ga·sue nikna, an·seng nikna, an·tangtangko kusi ong·atna ong·ja, indiba skanggipa Isolchi nipakko niatna nanga. Indiba Isolko ianio ga·suna, katchana, an·sengnade man·a. Indiba ia minggni badia skang badia ja·manko an·ching uina gita nanggen. Uni gimin anga iarangko agane matchotatenga. Ka·sarang, an·ching badiaba somoirangode maiba obosta ba·selni gimin, an·ching Isolko apsan olakkirimna man·ja. Jedake da·ode national lockdown a·song gimik, India a·song gimik chipe donako man·eming an·ching COVID-19-ni a·sel olakkirimna man·jaenga. Ru·jok. Unon saobarangde duk ong·a. Isolko olakkianiko champenga ine, gilja nokona re·angna man·jaode Isolko olakkina man·jaia ine chanchiani basakba nangkatanga, darangkoba aganjaia, indiba indake ong·a inesa aganenga. Aro indake basakobade saobarangara ka·o nanga. Maina indake champenga olakkianiko ine. Indiba olakkianiko champengjaengachim name nigenchim ong·ode. Aro minggipinara, mitamrangde ka·dinganiba ong·naba donga, indiba saobarangde haida olakkianiko dakna man·jaia, inditake Robibar re·angjok, dantularang dongjaengjok, mai ong·gen ia bilside mondolini budget-e fund-eni chanchigiparangba dongainaba donga. Maina banobarangde dantulakon maina on·a, iade olakkiani bak, offertory ine uiana skang budget-na on·anikosa uibata. Uni gimin ia dakgipa ma·siani basak ma·siko dongtoatja, rokom rokom konsen niken. Indiba Isolko olakkianikode jeo donga, noktango ba jeoba, Jisuo bebe ra·chi Gisik Rongtalgipani bilchi, an·chingara bebeo aro gisiko olakkina gita man·a. Ukosa am·enga Isolde. Gilja noko jinma olakkina man·jaoba, olakkiani gilja nokosan ong·jachim. Samariosan ong·ja, Gerizim a·briosan ong·ja, Jerusalemosan ong·ja. Uni gimin, ia minggni gamchata, saksan olakkiani, jinma olakkiani. Ia lockdown-o mingsa namgipa chol anga an·tangde indake chanchia. An·ching noktango nokgimik Isolko olakkina man·a. Da·o bilside an·ching Palm Sunday, Good Friday, aro indake Easter gimik ganin baksa aditake Robibarrangko nokosa ong·aijok. An·ching normal, an·chingni ramram salango gilja re·oba nokgimikde re·angja. Indiba da·ode an·ching nokon olakkina nangenba nokgimikan olakkina man·a. Darangba noko dongrikani kattaba dongja. Indiba indake noko olakkiama olakkitokjama sing·anide uasa. Saobarangde ma·giparang dakdilama, pagiparang dakdilama dakdiljaengama sing·anide uasa. Indiba iade namgipa chonganchim. Jeon na·a gilja re·ani somoi ong·ode, ma·gipasan re·a, pagipa noko dongrikaia. Ma·gipa pagipa gilja re·a, degipa noko dongrikaia. Degiparang gilja re·a, ma·gipa pagipa tue rorikaia, TV-ni rorikaia, carrom kal·e rorikaia. Indiba da·ode nokgimikan noktango olakkina man·a. Uni gimin saksa skigipa aganachim, Isolko saitannana nang gilja nokrangko chipjok ine ka·dingna gitaba chanchina gita sing·achim. Isol aganskana, ang gilja nok ge·sako chipa indiba bang·a giljarangko anga nokdango piliskajok ine. Uni gimin an·ching da·alo indake olakkina man·achim. Indiba da·alo an·ching indake dakama dakjama? Da·o angni chanchinani mingsa natna skende lockdown matchote, basakoni jinma olakkitaina man·genkoba ude uija. Indiba jensalo an·ching olakkitaina man·aha, cholrang re·baaha. An·chingara jinma hai giljachi re·skanajok. Da·o an·ching bilongen suk ong·jaenga, gilja re·na man·jaenga. Hai grao grao olakkinajok. Indiba grao grao olakkina gisik nangasan ong·ja. Da·o jedake an·ching nokdango olakkia, saksan olakkia, ukoba bon·atjanajok. Maina ia minggniara nangrimgrika. Gilja kulitaiaode, jinma grao grao gilja re·mama noko olakkianiko saksan olakkianiko gualskade, uaba ong·jawa. Uni gimin, ba da·o an·ching suk ong·aiani gimin giljachi re·taina man·oba, noktango olakkion suk ong·aide, da·o gita daken dongainajok ine chanchioba ong·taijawa. Uni gimin ia minggnikon an·ching gisik ra·na. Jeona kingking jinma olakkina man·kuja, hai gisik be·jana. Hai suk ong·gija dongjana. Isolko olakkianiko dakna beng·jaenga saksan aro nokdango an·ching gisik nangen olakkiangkuna. Gerizim a·brio nambatama, Jerusalemo nambata ine an·ching Jihudi aro Samarian gita jegrikaniko dakjana. Isol gisikan aro uko olakkigiparang gisiko aro bebeo olakkina nanga. Uni gimin Isolara somai aro biapchi kako man·ja. An·ching je somaiba jeoba Jisu Kristo an·chingna ramako oe on·ahani gimin Isolni mikkangona Jisuni bimingo, Jisu jeko chisol daka uano pangchake, Gisik Rongtalgipani bilchi Isol aro Jisu Kristoko bijangchi done, an·chingara Isolko olakkina gita man·a. Indakgipa sal, jeon gisiko aro bebeo olakkina man·ako, Jisuni Samaria me·chikna agangipaniko an·ching skie ra·na man·gen. Uni gimin, hai ka·sarang, Isol gisikan aro uko olakkigiparang gisiko aro bebeo olakkina nanga. Sakantinan Isol patichina, pilakna namgipa sal ong·china, Isolni patiani darang nokdang, darang mande, darang ka·tongna jimbe re·bachina. Amen.